Ticeqqufin i tturaren dinna ur sɛant ara akk tamtilt. Ad k-id-sseḍsayen alamma ɣlin-ak-d imeṭṭawen. Steqsi Uɣustinus. Uɣustinus? Anwa? Uɣustinus, mmi-k. D acu ara d-yawin mmi Uɣustinus i yettruḥun ad yelmed imdeɣrec ar umezgun-agi-nwen akked zzhu? Nekk ad d-steqsiɣ. Steqsi Uɣustinus. Walaɣ-t di ssqa userdas bu leɣrur ussan-agi iɛeddan, akked yimdukal-is. A lukan ad twaliḍ amek i yennecraḥ. Atan waqila yeḍfer abrid-agi n zzhu d utmetteɛ i tettawiḍ. Uɣustinus, d mmi-s n Patrikius. D acu-t wannect-a leɛḍama? Rran-t amzun d agellid. Mreḥba, mreḥba yes-k ay argaz-nneɣ ameqqran. Ansuf yes-k ar ɣur-neɣ ay amnay-nneɣ ameqqran. Mreḥba, mreḥba. Ay argaz amecṭuḥ! Ay argaz amecṭuḥ! Aql-aɣ qrib ad naweḍ ar Ṭagast. Munika! Munika! Tezmert-ik. Ɛni ass-agi ad ččeɣ weḥd-i? Arrac ččan uqbel ad d-tawḍeḍ. I kemmini? Ad rǧuɣ alma yewweḍ-d Uɣustinus. Ɛni ass-agi ur tuẓameḍ ara? Uɣustinus! Uɣustinus! Perpetua! Nivikius! Acimi n tɛeṭṭleḍ akka a Uɣustinus? D aruḍ i s-d-yekksen i tcariṭ-nni-nneɣ taqdimt. Ur teṭṭef aṭas n lweqt i wakken ad tt-nerr. Ur ternuḍ ɣur-s d aɣyul i tt-ijebbden, ur yettɣawal ara. Acu ad d-nini ɣef lmal-nni yeǧǧan leqraya-s, yettmenṭaren ɣef izenqan d umezgun? Acu tqesdeḍ a baba? Ad tǧeɛleḍ-iyi ur ẓriɣ ara d acu tesserwateḍ d imdeɣruc? Ulac d acu xedmeɣ. D akeddab! D aɛeggun! Teǧǧiḍ leqraya-k u tettabaɛeḍ yir irfiqen, wa tesruḥeḍ rrezq-iw ixeṣren akked umezgun, wa yi-d-teqqareḍ ulac acu i xeddmeɣ. Ma yella twalaḍ amḍiq umezgun n taxettart ɣur-k, menyif ad ttwaliɣ taxettart wala ad xedmeɣ deg-s. Amek? Rǧu, dayen. Ay imehfulen! Ur reffu ara ɣef baba-k a Uɣustinus. Annect-agi akk ara ixeddem d akken ad k-iwali teffɣeḍ d abugaṭu mucaɛen di tmurt n Numidya s umata. Ayen akken i fi inehhu ur t-xeddmeɣ ara, ixeddem-it u yerna kter-iw. Ur fhimeɣ ara akk. Ma yehwa-yas, d baba-k, ilaq ad t-tḍuɛeḍ. Baba-k, baba-k, ad ttwehhimeɣ deg-m kemmini. Tettḥamiḍ-d fell-as u tettmeslayeḍ-d amzun s yiles-is. U d kemmini i yettwakwan aṭas s tmest-is. Acḥal n wuḍan tesɛeddaḍ deg imeṭṭi ur nettu-d-ikeččem ara ma yuli wass. Ur kemm teẓriḍ anda yella, d wumi yella, d acu i ixeddem. Ad tmeslayeḍ tura u kemmini tessusmeḍ ṭul lweqt. Xas ulamma ixemmeɣ annect-agi n umeḥḥen. Ur kem-fhimeɣ ara akk nekkini akk. Iban mačči d ayen ara tfehmeḍ. Axaṭer lukan ad tissineḍ anwa i d Ṛebbi Ameɣlal, u ad tissineḍ aselmed n Linǧil-is, ad teẓreḍ ɣef wacu yettweṣṣi Linǧil nekk yellan d tameṭṭut. Ad ḍuɛeɣ argaz-iw ad as-ɛfuɣ, u ad ẓẓalleɣ ɣef lǧal-is. A Ṛebbi, ay Illu, ay imsellek-iw Yasuɛ Lmasiḥ, ɛjel-d ar lɛawen-iw. Iḥnin ɣef txelqit-ik, tkecmeḍ ɣer wul n Patrikius. Tessiɣ-d tafat-ik ɣef wallaɣ n mmi Uɣustinus. U tesbeɛdeḍ fell-asen imcumen n ddunit d ccehwat-is. Efk-d i Uɣustinus ṛṛuḥ n ṭṭaɛa. Ur t-ttaǧǧa ara ad yeffeɣ i ubrid-ik u ad yetbeɛ ddnub. Sizdeg-it di myal ixemmimen n diri, u s yal ixeddim icemten. Sel-d i umeǧǧed-iw ar ɣur-k. Err-iyi-d ɣef wayen i k-in-ssutreɣ, u qbel taẓallit-iw, imi Ɣur-k i tella tmanegt, d lqewwa d lɛaḍima d ccan i lebda. Amin. Uɣaleɣ ur zmireɣ ara ad ɛebbiɣ annect-nni n lehmum. D idrimen i teḥwaǧeḍ a Patrikios? Ḥwaǧeɣ lemɛawna-inek akteṛ n yedrimen a Mass. Lemɛawna-w? Acu n lemɛawna ɣef i tettnadiḍ? Neḍmeɛ ad ɣ-tɛiwneḍ s tmusni-k iǧehden ɣer imerkantiyen d at nnif n Qerṭaj, iwakken Uɣustinus ad ikemmel u ad yissin anelmed n lxeṭba dinna. Qerṭaj? D lewhayem deg-k a Patrikios. Amek, ameṣruf n Lemdawec ur s-tezmireḍ ara? Ameṣruf n Qerṭaj ad s-tizmireḍ? D tidet, nekk bɣiɣ ad iliɣ ɣer yidis-nwen. D acu nekk, ur zmireɣ ara ad ken-sḥamiɣ ṭul leɛmer. U lameṛ-agi d ayen tɛelmeḍ, mačči d ayen ara ifakken deg useggas neɣ ɛamayen. Ɛelmeɣ a sidi. Nekkini di tazwara-agi bɣiɣ ad yi-tḥamiḍ. Lmeǧhud-iw akk ad t-id-fkeɣ, iwakken ad nkemmel amecwar-agi, u ad yaweḍ ɣer wayen i nessarem. Smeḥsis-iyi-d a Patrikios. Tirga-agi la tessarameḍ ɛla ǧal mmi-k d ayen ifazen. D acu awufan? Ad d-tuɣaleḍ cwiṭ ɣer ṣṣwab. Ur ttɛic ara tirga umi ur tessawaleḍ ara. Tanemmirt. Suref-iyi ad ruḥeɣ s axxam. Ad isahel Rebbi. Yella d acu i txedmeḍ a Patrikios? Ulac, ulac. Kkes-it si lbal-ik. Ayen imi tzemreḍ txedmeḍ, tefkiḍ-d akk lmeǧhud-ik. Ttkel ɣef Rebbi ur yettexdal ara ayen nettmenni. D acu k-yuɣen? Ulac, ulac. Iyyan, iyyan ad treyḥeḍ. Ad nerr lameṛ-nneɣ ɣer Umeɣlal, netta ara iḍebbren. Ad tagiḍ cciṭan d txidas-is, ddiyana-ines d lbaṭel-ines irkelli? Nɛam, ih, ugiɣ-t. Ad tqebleḍ Lmasiḥ? Anɛam, qebleɣ Lmasiḥ. Tumneḍ dakken d agellid u d Ameɣlal? Anɛam, ih. Umneɣ dakken d Ameɣlal u d agellid. Ini-d deffir-i, tidet s yiwen Yillu ay umneɣ. Acimi i d-teffɣeḍ teǧǧiḍ baba-k? D acu ara s-xedmeɣ? Ad teqqimeḍ ar ɣur-s? Ɛni ur teḥzineḍ ara ɣef waṭṭan-is am akka ḥezneɣ nekk? Iɣaḍ-iyi lḥal, imi yeǧɛel d akken s wannect-a n tẓalliwin ara yuɣal d amasiḥi. Umbeɛd ad yuɣal ad yetneɛɛem s ddunit n lebda, akken d-teqqar yemma-k. Ur fhimeɣ acemma deg wannect-agi ara d-teqqareḍ.